Cordial saludo, estimado tutor, compañero. Mi nombre es Johan Navarro. Hago parte de la Universidad Nacional Abierta y a Distancia UNAP. El día de hoy estaré sustentando un trabajo de CNC, control numérico computarizado. La fase 3 trata de un componente práctico y una práctica simulada en el programa Spectra, en el cual tenemos CAM. Aquí vemos el diseño de la tapa de un recipiente. Vamos a moverlo acá. Esta es la vista top. Bien, tenemos la vista isométrica, el cual vemos que para este caso utilizamos las herramientas drill para poder hacer el taladreo de los 4 tornillos que tenemos en las puntas. Primeramente hacemos la herramienta face, que es la que tenemos en color azul, que es el devastado principal, el cual para ver si tenemos la distancia de 1 milímetro de devastado. En este caso, también tenemos el taladro que ya lo habíamos dicho y también tenemos el POC, que son los devastados, los agujeros por así decirlo. Podemos observar que para el motor DC tenemos el color marrón, el cual tiene el émbolo en color verde que sigue hasta abajo, igual la tapa. Vamos a mirar el contenedor. Ese contenedor también fue creado con las mismas medidas. Como podemos ver acá abajo, yo tuve la idea de poder hacer el drenaje en la parte inferior, parte de abajo, eh, con forma de un desabastecimiento en forma de embudo. Tenemos la parte roja y después la parte azul agua marina que es más pequeña para que haga esta forma. El resto del vaciado está en verde y también podemos ver eh, acá la parte de arriba también se utilizó el devastado en azul y las puntas para los tornillos que están en rojo. Esto bien estando en 15 milímetros. Vamos a ver acá en el setup la distancia total de este contenedor, que es de menos 175. Entonces, después de acá nos vamos para el emulador, pues ya lo tenemos acá corriendo. Acá lo que hacemos primeramente, vamos a comenzar de principio. Abrimos en primeramente miramos las unidades, estamos en métrica, el diseño que tenemos en el setup para verificar. Vamos a hacerlo en la vista isométrica. Estamos con las medidas en X y en Y la que tenemos. Como esta es la tapa, es de 10 milímetros. Entonces lo que hacemos acá es abrir el archivo de la tapa. Abrimos. Ya aquí abrió, ya lo teníamos abierto. Le damos acá para verificar el programa. Ya él lo verificó y le damos Start. Como podemos ver, ya él está simulando el cortado, el devastado y el taladrado de esta pieza. Vamos a verla en esta vista para que se vea mejor. Ya hay nada más. Podemos ver cómo queda esta pieza y ya ha terminado. Igual manera hacemos
También vamos acá con el recipiente del contenedor. Verificar y le damos estar. Perdón. Para esta pieza tenemos que cambiar la medida Z, que viene siendo 175 milímetros. La coloqué y nuevamente le damos verificar. Ahí vemos cómo cambia el espesor de esta pieza. Ahí sí le damos estar. Ahí comenzamos el devastado y él comienza a hacer todo el proceso. Lastimosamente, al final no se puede ver el tema del que le había comentado anteriormente, que la forma de el desagüe en la parte de abajo del drenaje, pero pues aquí tenemos totalmente la vista, como vemos, no va más, y esta sería la sustentación de mi trabajo. Muchas gracias.